Bon dia. Un bon dia. Bon dia. Asina. Nos ta hopi kontentu ku nos a logra pa tin tur e hendenan aki presente awe. Un bon bini speshal mi ke yama na nos Minister Irene Dek, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Anto e hende ku ta sigui mi ke yam'é un bon dia, pero e no ta sinta. Anto mi ta bezig ta wak rond si e ta kanando ta drenta, pero meneer Parlamentario señor Hensley Koeiman i esposa tambe, bon bini. Parlamentario señora Elsa Rozendal, bon bini. Bon bini na Direktor di Sektor Kultura i Deporte señora Lisette Sambo. Bon bini na representante di mayornan señora Clementina Waley. Representante di trahadónan señor Darius Plantijn, Sitec. Representante i kabes di tur direktiva di skol, RKCS, señora Lisette Garmes, VPCO, señor Miguel Goede, dos, señor Rey Roland Guribaldi, Advent, Hendrik Isenia, Skons, meneer Oswin. Asina e tur direktivanan di skol tambe. Bon bini, funshonarionan, kabes di skol, Skons señora Esprit tambe. Bon bini. Sekretario General di nos ministerio señora Martha Dijkhoff. Nos ta kontentu ku boso tur ta akinanan presente huntu ku nos. Nos ta hopi kontentu ku boso a hasi akto di presensia pasobra nos ta hopi bon konsiente ku e preparashonnan pa realisá e reflekshon ku nos ker a tene riba e Dia di Enseñansa, nos a kuminsá algu lat. Pero nos sa ku nos por konta ku nos partnernan den enseñansa. Anto ta p'esei nos a sigui tòg pa realisá e dia di awe pa asina nos por bini huntu, Selebrá i reflekshoná pasobra Dia di Enseñansa ta un dia speshal. Ta un dia ku nos no tin mag di laga pasa bai sin pone atenshon na dje. Pasobra enseñansa, manera bosnan tur sa i ta rekonosé, ta yabi pa desaroyo i formashon di nos komunidat. Ta p'esei awe mi ta gradisí tur ku ta presente ku a hasi nan esfuerso. Aki ratu mi ta bai pidi un danki speshal na tur e personanan ku a hinka nan schouder pa den e korto tempu aki hasi e aktividat aki posibel. Pero mi kier kuminsá ku nos programa dor di yama dilanti un Juffrouw Angelito Michael Ridderstad pa e por canta nos himno pa nos. Ma lubida di yama Angelitos tambe bon bini. Ta kiko esey ta? Bon bini señora Ruti cu su team. Hopi bunita. Masha masha danki Michael. Masha danki. Hopi bunita. Mi kier a pasa inmediatamente pa nos programa di awe. Anto mi kier a yama dilanti señora Clementina Waley komo un representante di e Komishonnan di Mayor komo organisashon di mayor pa e hiba palabra pa nos. Señora Clementina Waley. Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señora Dick, Parlamentario señor Koeiman, Parlamentario señora Rozendal, Presidente di SITEC señor Plantijn, tur representantenan di ministerio y di directivanan di scol y tur otro invitadonan, bon dia. Mi kier a haci uso di e oportunidad aki di felicita bosnan tur ku un selebrashon di un dia di enseñansa riba kua huntu nos por bai reflekshoná riba nos enseñansa. Mi ta kere ku no tin ningun hende aki presente ku ta duda ku representashon di mayor den enseñansa ta nesesario. Un skol tin mester di un komishon di mayor. Pakiko? Un komishon di mayor ta yuda den skol. Esei ta mas opvio. E ta yuda ku aktividatnan pa alumno. Pero e tin ròlnan muchu mas importante. E tin ku stimulá i inisiá aktividatnan ku ta sòrg pa un bon esfera na skol. E ta e brùg entre e mayornan i e skol. E ta vigilá kalidat i nivel di enseñansa, kumplimentu ku maneho, i e ta diskutí tokante vishon i mishon di skol, etsetera, etsetera, etsetera. Es mas, nos tin lei ku ta rigi ku ta obligatorio pa tur skol den enseñansa di fundeshi tin un komishon di mayor. Ta duel mi di bisa ku e lei aki no ta wòrdu enforsá. Diferente skolnan di fundeshi, asta skolnan di gobièrnu, no tin un komishon di mayor aktivo. Banda di un komishon di mayor pa tur skol, nos tin nesesidat tambe di un órgano madre. Atrobe, pa ki motibu? Un órgano madre ta sòrg pa tin mas tantu komishon di mayor riba tur tipo di enseñansa na Kòrsou. E ta sòrg di instruí mayornan pa nan por fungi den e ròl importante aki. E ta promové kolaborashon i koperashon entre komishonnan di mayor, dosentenan i direktivanan di skol. E ta duna un aporte na un bon funshonamentu di e sektor edukashonal. E ta vigilá kalidat, nivel di enseñansa riba nivel di pais di Kòrsou. E kalidat di enseñansa ku ta ofresé nos yunan t'esun ku ta karga aprobashon di mayornan? Esei ta un pregunta ku mayornan, un órgano madre, por yuda respondé. E ta influenshá maneho di enseñansa riba pais Kòrsou i vigilá kumplimentu ku lei di enseñansa. E ta representá tur mayor i alumno komo partner den enseñansa i tambe t'ei pa para kambionan ku no ta akseptabel pa mayornan. Durante añanan e funshonamentu di e órgano madre a enfrentá hopi reto. Nos órgano madre mester ta un representashon berdadero di mayornan den henter enseñansa. Mayornan ku ta organisá den komishon di mayor mester forma parti di e órgano madre. Ta un reto pa un mayor ku hopi biaha ta traha, tin yu i ta partisipá den komishon di mayor di skol tin sufisiente tempu liber pa partisipá tambe den un órgano ku tin di kumpli ku tur lokual mi a menshoná ku un bon órgano madre tin ku kumpli kuné. E órgano madre mester lucha pa haña rekonosimientu di gobièrnu. Sin e rekonosimientu aki e no ta wòrdu mirá komo gesprekspartner. I portanan ta sera na skolnan i na direktivanan di skol. Asina mi por sigui menshoná diferente reto ku ta hasi e trabou di un órgano madre asin'aki kasi imposibel. E último aña nos organisashon madre Rema Uní no a funshoná. No tin mayor ku kier partisipá den direktiva i kada bes ku purba di lanta e organisashon bèk i mustra dor di akshonnan ku e organisashon tin derecho di eksistí, e no ta risibí e rekonosimiento nesesario. Ami ta sigui kere ku sin representashon di mayornan den enseñansa, nos enseñansa ta manera un mesa ku falta un pia. I mi ta kere ku si bèrdat nos enseñansa ta nos kousa i nos prioridat nashonal, mester zòrg pa e wòrdu sostené dor di tur partner importante. Masha danki pa boso atenshon. Señora Clementina Waley, masha danki pa bo palabranan. E ta un indikashon ku nos tin trabou di bai hasi. E base ta pone, señora Waley, pasobra di awe Padilanti nos mester bai sòru pa e mesa tin e pia di kuater ei pa e por para stabil. Sí? Masha danki. Nos ta bai sigui ku palabra di trahadónan di enseñansa ku ta keda hibá pa presidente di SITEK, señor Darius Plantijn. Ku bosnan señor Darius Plantijn. Nan tur bon dia. Mai un petishon pa hasié poko alegre awe. Mi n komprondé dikon e petishon ei. Harry ta hari, Harry si komprondé. Shonnan, no, en bèrdat mi ta kere na promé lugá na mi deseá bosan tur pabien ku e dia djawe, e dia di enseñansa. Mi ta spera ku e vibrashon dje sala aki awe lo bai drenta nos skolnan, seka nos muchanan, seka trahadónan i drenta kas di nos mayornan, pasobra en bèrdat dia di enseñansa ta un dia hopi importante kaminda nos ta bai reflekshoná bèrdat riba e realidat di nos enseñansa. Di otro banda, mi ke felisitá, aunke mi mes ta hasié, felisitá Sitek tambe, ku awe kumpli 45 aña di lucha. Mi ta kere nos nos meresé esei. Enseñansa pa mi ta manera un diamante, un piedra presioso, un piedra balioso. Pero si bo tin e diamante ei, anto, pone pone riba mesa, danki. Anto e ta di slijp of bon ke ibe un banco pa bo haña e e balor di dje financieramente, Ba keda mesun kaminda. Awor ki ta den e situashon aki nos ta, nos enseñansa tambe por bira balioso i presioso pa e komunidat aki. Anto nos por kuminsá ku nos dia di enseñansa. Awe e kantidat ta limitá, nos sa pakiko, pero mi ta kere nos por ban pens'é, por ehèmpel, manera tabata tuma lugá ántes, si fei sèptèmber Nos presentá e tópiko di Dia di Enseñansa na nos skolnan, kaminda tur skol e ora por prepará pa yega na kulminashon riba promé di desèmber. Anto, en bèrdat, nos muchanan, nos trahadónan, nos mayornan, nos komunidat ta sinti ku tin un Dia di Enseñansa kaminda nos tur su mente ta riba e situashon di nos enseñansa. Anto mi tabata pensa ke hubo. Si nos kita un dia di vakansi, por ehèmpel fo'i vakansi di di karnaval òf vakansi di Pasku di Resurekshon, anto nos ta hasi promé di desèmber un dia di vakansi. Anto e dia ei ta bira e dia di formashon ku nos ta usa durante dia di vakansi, di manera ku nos tin tur 2000 trahadó di enseñansa enseñansa huntu den un sala. Un kos kaminda nos tin tur ocho direktiva di skol di Kòrsou, tur nan trahadónan ta huntu, 2000 trahadó den un sala. Kaminda nos por mira otro su rostro, nos ta topa hendenan ku nos ta topa regular riba kaya ku nos tabata sa ku ta den enseñansa. Anto mi ta kere nos kuminsá einan ta un bon base. Awor nan a pidi mi pa ta alegre, nan mi hasi un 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 asuntu den banda. Bo san sa kuantu sentro di bario Kòrsou tin? Nos tin mas di 100 sentro di bario. Te tiendanan di chines ku nos tin. Kaminda nos komunidat einan ta bai topa otro. Fin mehinta te atardi anochi la diskutí ku otro riba desaroyo di pais Kòrsou. Mi ta kere no nos mester hasi un investigashon bèrdat ku e asuntu aki tambe di sinta hinter dia na tienda chines ku koki ta afektá edukashon di nos yunan. Awor bo ta mira hendenan, hende muhé, hende hòmber, basta tin un un algu ku nan por sinta riba dje, ta keda einan hinter dia bai kue anochi. Tin ora asta ta nan ta yuda e chines sera e lugá tambe. Shownan, mi sa kuantu tempu mi tin. Durante durante kampaña polítiko no hopi partido a tabata presentá enseñansa komo prioridat. Por ta nan tabata sinti bèrdat nos enseñansa ta den un situashon ku mester drech'é. Awor aki ta bai tin ta bai traha riba e plan di maneho, nos ta spera ku di bèrdat e enseñansa e prioridat ei ta bini dilanti. Mi ta mi ta konta boso un otro anekdota, durante kampaña nos tabata bishita sedenan polítiko òf nan tabata bin sitek. Anto nos a bai un sede polítiko, nan tabata masha interesá mes den enseñansa. Na final nan a entregá nos un folder di e partido, den e folder no tin nada nada pará di enseñansa. Kebe ei bo ta mira ta ta hasi un komedia por ta paña e votonan, anto ora bo bai sinta pa atendé di bèrdat e asuntu di enseñansa, nan no tin nada di enseñansa. En todo kaso mi tin bisa e partido el a bai sosegá na pas, si, na pas. Shoda, nos tin ku wak bo no, ora nos ta forma e plan di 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 maneho òf ta plan di gobernashon, pa nos no bini ku palabranan grandi ku nos no por kumpli kuné. Hopi bia bo ta mira mester desaroyá e mucha di forma holístikamente. Ami tin masha miedu dje palabra paso bo por kere tambe ku ta bo ta krea un hòl den e mucha, bo ta yama ku mucha tur bashí den komunidat. Nos ta papia di edukashon permanente. Shonnan e skol mes ku nos tin di mitar di ocho pa un or mitar di dos mes tin hopi kos di atendé kuné kaba. Ke men laga nos ban ban ku e base di nos enseñansa ban drecha esei, anto despues nos ta ban wak e otro partinan, por ehèmpel edukashon permanente. Mi ta kere nos ta akinan pasobra nos ke enseñansa bon òf nos ke un bon enseñansa. Nos ke enseñansa bon òf nos ke un bon enseñansa. Manera e lema djawe ta bisa, Enseñansa nos kousa i prioridat nashonal. E base t'ei, mi ta kere e base ta t'ei hopi tempu ta traha, nos mester traha en bèrdat riba e base. Anto pa nos traha riba e base alma a pone un par di meta di enseñansa pa nos wak ku nos ta kumpliendo ku e metanan. Ta hopi meta, mi ta bai pasa hopi lihe riba nan. E promé meta ta si nos ta duna na Kòrsou kada alumno i studiante e formashon pa e por desaroyá kompleto. E otro meta, si nos ta krea un siudadano patriótiko i síviko. Di tres meta, ku nos ta krea un siudadano sosial, papiando di e sentro di barionan ku mi menshoná aworati. Pa e trahadó den enseñansa traha ku goso, si nos ta nos ta apliká e meta ei. Pa pa nos evitá di tin trahadónan demotivá den nos enseñansa, trahadónan frustrá ku no por yuda nos muchanan. E meta pa profeshonalnan yuda e mucha ku no por sigui e ritmo di tur dia. E meta pa yuda desaroyá nos talentonan. A a keda pruebá ku Kòrsou ta un pais di talento riba tur nivel, deporte, artístiko, arte, medisina. Ke men nos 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 tin e meta ei na mente ora nos ta traha ku nos muchanan. Pa skolnan tin trahadó krítiko, profeshonalnan ku no ta aseptá desishonnan medioke. Mi mi ta bole bai un tiki den banda papiando di krítiko, ora Sitek kanta wèlga, kòrda bon, ta bo derecho ta di wèlga òf bai traha. Tin trahadó ta skonde nan outo tras di edifisio di skol pa no hende sa ku nan ta na skol. E muchanan ta wak bo, anto kon mañan bo ta bai splika nan ku muchanan bo sa mester sali pa bo san derecho, bo sa mester ta hende kritiko. Nan ta bisa, pero nos ta bai jefrou su punti outo pará tras di tras di muraya ayera. Ke men nos nos mes mester krea, nos mester e meta ei tambe, ban krea trahadónan kritiko ku en bèrdat ta lanta siudadano kritiko. E meta pa garantisá edifikashon di Kòrsou. M'a bis'é awor tin den un radio si nos wak E ex islanan di Antia kon tiki tiki nan ta bai dilanti. Nos bishita otro islanan den Caribe por ta nan tin dos pilá di ekonomia pero e pueblo ta konsiente ku te dos pilánan nan tin anto nan ta traha, nan ta mantené, nan ta kuida e dos pilánan en bèrdat pa e pueblo bai dilanti. E meta pa kria krea tur tipo di sirkunstansia pa sirbi nos muchanan. SSC, FMS, SGE ku awor aki ta SIGE. Nos sa dje problema, mi ta bai bisa awor aki pasobra nan a bisa mi papia kos alegre. E problema di FMS ku ku FPI. Mi ta spera e ta keda selushoná den e próksimo dianan aki. Kaminda bo tin un fundashon ku mester traha material pa skol, anto un fundashon ku mester atendé ku bo enseñansa. Bo no por bai hinka nan dos den un dak. Pasobra un pais ku ta respetá su mes mester tin un instituto nashonal di idioma. E último meta ku mi tin, no ku mi a kaba si, ta pa trahadó por rekapasitá su mes en bèrdat a base di nesesidat ku tin den nos skolnan. Shonnan, pa logra mayoria dje metanan ku mi a menshoná aki, mester hasi invershon. Nos mester hasi invershon den nos enseñansa. P'esei mi ta hopi kontentu ku nos futuro promé minister ta akinan. Su kara ta hopi kontentu ke men le ta pensando un un manera pa krea un fondo èkstra pa enseñansa di manera ku bèrdat nos por hasi invershon pa nos enseñansa. Nos tin un un cao ku nos a firma ku e ta e ta mas ku solamente kondishon laboral, e ta papia di sirkunstansianan laboral. Ta nifiká den e cao aki tin tin adelanto pa nos muchanan, adelanto pa trahadó i adelante pa nos enseñansa den su totalidat. Shonnan, mi ke bis'é, pero nos enseñansa ta den un situashon kasi bo por bisa di krísis. Pasobra nos tin penshonado ta traha, nos tin vùter ta traha, anto nos tin un skarsedat grandi di maestro. Anto den nos den nos loke nos a firma e dokumento, konvenio ku nos a firma ku gobièrnu, tambe tin pará pa lanta un komishon di direktivanan di skol, Ministerio di Enseñansa i SITEK pa huntu nos bin ku Proposishonnan kon bo ta bai aliviá e problema di skarsedat aki a término korto, mediano i largu. Mi ta bai hasié mas kòrtiku. Kisei di Lisette? Nos ta papia di enseñansa bèrdat? E kousa i prioridat, pero na Kòrsou semper nos nos ta bisti den Sitek tin un man invisibel ku ta stroba nos di yega kaminda nos ke yega. Nos tin tur plan pone riba mesa, nos tin e hendenan in place, pero tòg algu ta stroba nos ku mayoria di nos muchanan no ta logra nan ke logra loke nan meresé di logra. Ta solamente un grupo chikitu ta logra. Anto ban spera awor aki ku nos ke ban ban pone nos enseñansa bèrdat un prioridat nashonal, nos deskubrí di unda e man invisibel ei ta bini pa nos por eliminé di manera tur mucha por haña un chèns fèr. Shonnan, ke parti aki mi ta. Bolbe felicita bosan. Anto ojalá bèrdat e palabranan djawe di tur hende por yega na nos skolnan i na nos kasnan. Pabien, felis dia. E ta kla pa bati man. Masha danki, señor Darius Plantijn. E metanan ku señor Darius a indiká, bèrdat ta puntonan ku nos mester reflekshoná riba dje, pasobra si nos ke konsiderá enseñansa komo prioridat nashonal, anto komo e kousa, anto en bèrdat nos mester para ketu na kiko nos bèrdat ke logra ku e sistema ku nos tin awor akinan, anto bai pa kon nos por hasi logra mas di loke nos ta logrando awor aki. Pero manera bo a bisa, Darius, e base t'ei. E echo ku nos tur ta sinta akinan, komo partnernan di enseñansa ta un indikashon ku nos tur ta dispuesto. Nos mester kuminsá akshoná pa nos por realisá e loke nan nos tur tin komo meta. Masha danki un be mas, anto pabien ku bosnan 40 aña di Sitek. 45 aña di Sitek. Masha masha danki. Nos ta bai sigui ku palabra di direktivanan di skol. Direktor di Direktiva di Skolnan Públiko, señor Roland Guribaldi ta bai hiba palabra pa nos. Bon dia, bon dia tur hende presente. Señora Minister di Enseñansa, señora Irene Dick, Parlamentario señor Hensley Koeiman y señora, Parlamentario señora Elsa Rozendal, Sindicato di Trahadónan di enseñansa, koleganan di otro schoolbestuurnan, sobra invitadonan, tur bon dia. Pabien riba e dia djawe, dia ku nos ta reflekshoná riba kiko ta nifiká enseñansa. E título di e dia Enseñansa, nos kousa i prioridat nashonal, e base t'ei. E último dianan ku a pasa, foral den temporada di elekshon, tur, pero tur hende a menshoná un par di kos ku maña hopi interesante. Tur hende a bisa enseñansa di kalidat haltu ta nos prioridat. Tur hende. Unda ku bo a bira tur hende ta bisa mesun kos. Eigenlijk enseñansa ta mei ku futbòl. Tur hende ta papia over di dje, tur hende ta eksperto, tur hende sa tur kos di enseñansa. Kiko pa mi ta nifiká? Anto mi ke para ketu un ratu n'e dos palabranan ei, prioridat i mi ke para ketu n'e palabra kalidat haltu. Kiko ta nifiká pa ami prioridat? Pa mi prioridat ta nifiká haña preferensia òf haña preferensia riba otronan ku tambe tin derecho. Pa mi ta hopi importante pa nos tuma e prioridat ei na e momento aki. Ke esei ta nifiká? Nos ta mira ku den nos komunidat tin basta kos malu ta pasa i ku ta konfiskando sènnan di hendenan ku ta hasiendo hopi malu. E sèn ei mester bini bèk pa esnan ku ta hasiendo kos bon. E sèn ku nos ta kitando for di hendenan ku ta hasiendo malu mester bini bèk den enseñansa. E no por bai niun otro kaminda. Awor aki, segun mi, mayoria di esnan no ta bini pa enseñansa. Esei mester ta un prioridat. Sòru pa e parti finansiero ta na drechi. Ta bai bèk riba mi speakbriefje. E di dos punto. Kiko ta enseñansa di kalidat? Enseñansa di kalidat ta kuminsá serka, sorry ku mi ta usa algun palabra na hulandes, onderwijskundigen, e ekspertonan den enseñansa. Ken ta eksperto den enseñansa? E maestro di skol. Hopi bia nos ta brua, nos ta kere ku ta na kantor enseñansa ta kuminsá. Enseñansa ta kuminsá den klas ku e maestro. Einan tur kos ta kuminsá. E maestro ta e motor pa kambio i pa desaroyo kontinuo. Nos mester sòru pa nos empoderá nos maestronan. Paso den momento ku nos sòru pa e maestro ta un maestro bon, den momento ei nos ta sigur ku tur lokual ku nos ke implementá den enseñansa lo kana bon tambe. Pa nos por esaki, nos mester krea naturalmente un ambiente ku nos ta yama un ambiente profeshonal kaminda siñamentu ta sosodé den un forma kontinuo, lokual nos ta yama un lerende organisatie. Pa nos logra esaki, nos mester sòru pa tin un koperashon entre tur hende den enseñansa. Esaki mi ke para ketu na dje un ratu pasobra ta un punto hopi importante ku nos minister a palabrá na e momento aki den e konvenant pa tin un diálogo nashonal kaminda tur pero tur hende ta sinta huntu i ta dialogá tokante kiko ta e kosnan importante ku tin ku sosodé. Enseñansa ta meskos ku futbòl. Tur hende ke partisipá den dje. Tur hende mester partisipá den dje, pero al fin i al kabo si ta dje hungadónan ke coach si tin ku disidí. No tur hende por disidí si. Pero mester tende tur hende si. Kiko nos falta? Nos ta tende hopi hende ta papia yen kos over di enseñansa. No, enseñansa bai atras. No, nos ke LTS bieu. So en so nos no pone LTS bieu nunka mas. Kos bieu ta bieu. No por bin bek mas. Nos no pone enseñansa di LTS bieu mas tampoko pasobra E kosnan ku nos ta eksigí den komunidat awor aki ta diferente for di e tempu ku nos ta tin e LTS aya. Awor aki bon toevallig aki den nan no, pero mi ta kohe un ehèmpel simpel, antes nos ta bai na un LTS i nos ta haña e muchanan ta produsí 150, na Juan Pablo Duarte mes kaminda mi tabata ta, e muchanan ta produsí 150 kozijn di palu ku nan tabata ta bende ku empresanan. Awendia, 50% di e kozijnnan ku ta wòrdu trata di aluminium. Nos mester hasi kambio. Nos no por keda para ketu, bai bèk, sin puntra nos mes ta dikon nos a hasi kambio. Ami, un kos ta pasa den mi kabes ora mi pensa riba kambio. Mi ta kòrda un kos ku a bin bèk ora di introdukshon di basisvorming, ku tabata bisa, Nos ke krea un enseñansa igual. Kaminda nos ta buska moda di kita kiko tabata e desigualdat ku tin. Un bon pregunta ta si ku nos a logra esei si òf no. Pa nos por chèk esei, mi ta kere un kos ku gobièrnu mester bai traha riba dje ta pa nos monitòr prosesonan ku ta tumando lugá den enseñansa. Esei no ta sosodiendo sufisiente na e momento aki. Un otro kos ku mi ta kere ta hopi importante pa nos traha riba kalidat, pa tin un dokumento ku ta duna e rumbo unda nos ke bai ku enseñansa. No e dokumento ku ta duna rumbo di kuater aña. Mi ta papiando riba e dokumento ku ta duna e rumbo di sinkuenta aña. Kaminda nos tur ku drenta den enseñansa òf ku polítika kambia, whatever, sa Te rumbo ki nos ta bai i nos no ta kita for di dje. N'e momento ei nos ta haña tur hende diskutiendo atrobe tokante di futbòl, pero tur hende diskutiendo ku nanishi den mesun direkshon. Awor aki nos no tine. Nos tin hopi hende diskutiendo riba hopi kos diferente, nos no ta diskutiendo pa nos logra e metanan. Docente ta e factor importante y decisivo pa logra exito di alumno. E docente mester keda siña, locual awendia nos conoce como lifelong learning. E mester ta e fuente di inspiracion pa e alumno y pa nan su coleganan. Pa logra esaki, nos mester haci un cambio con nos ta mirando e rol di docente na e momento aki. Na e momento aki, directivanan di scol tin cu pasa un caminda di cruz pa nos por logra haña espacio pa nos duna scholing y haci conferencianan. Mester bini un cambio den esaki. Nos sa y nos ta hopi consciente cu di un banda onderwijstijd, e tempo cu mester dedica n'e alumno y nan nos no por mishi cune, pero nos mester crea un manera si cu nos por keda school e docentenan y trece nan bay riba cosnan moderno cu ta sucede n'e momento aki, cu awor aki nos como directivanan di school no tin bon grip riba dje. E diskushon ta bai enter ora over di ki ora nos mester laga e dosentenan bin bek. Ora nan ta kansá despues di trabou òf nos mester tin un dia kaminda nan kabes ta fresku i nan por traha riba e kambionan. Nos ta kere ku e mester sosodé for di meinta. Asina lo e ta hopi mas efektivo. E timnan di skol mester haña chèns pa pensa, traha riba dokumentonan di rumbo ku ta un parti di e plan di mas aña ku gobièrnu mester traha. Nan mester por plania, nan mester por hasi, nan mester por kontrolá i naturalmente nan mester Hasi kambio a base di evaluashon, lokual nos konosé awendia komo PDCA cyclus, un kos hopi importante pa sosodé. Si esaki no t'ei, nos no por papia di kalidat. Kalidat no ta solamente papia over di enseñansa, pero kambia i drecha kosnan ku bo ta hasi di un manera planifiká. Mi ke djis para ketu un ratu na dos punto di prioridat ku no ta konta pa tur e skolnan schoolbestuurnan pero ta bai over di skolnan públiko pero tòg mi ke para ketu un ratu na dje. E aña aki skolnan públiko ta tin dos reto hopi grandi. Reto number uno òf basta mas reto pero dosnan importante nos tabata tin ku nombra 25 kabes di skol nobo den un tiru. Nos a logra ku per 1 ougùstùs nos a nombra 23 di e 25 kabesnan di skol, ku pa nos ta un logro hopi grandi, pasobra tur kambio ku bo ke hasi ki ratu, tur kambio di drecha kalidat ta kuminsá tambe na ken ta manehá e boto pa bo. Mi ta hopi kontentu ku nos a logra esei. Un otro logro ku naturalmente segun mi ta bai konta pa tur e direktivanan di skolnan, nos a pone pa nos mes pa medio desèmber nos entregá na minister e plan di maneho, lokual nos konosé komo schoolontwikkelingsplan di tur skol públiko. Dus tur skol públiko lo bai entregá nan plan di maneho di manera ku gobièrnu sa en todo kaso kiko ta e kosnan ku e skolnan ke bai hasi pa e próksimo kuater añanan. Plan, nèchi, kosnan poné. Awor nos ta bin bèk na number uno, prioridat. Mester di sèn. Pasobra e skolnan pa nan logra lokual a pone den e plannan ta kosta sèn. Mi ta pidi i urgi pa nos ban traha riba esei pa e parti finansiero tambe ta oke, ya nos por logra pone e kosnan riba pia ku nos ke hasi. Prioridad, Pone medio financiero pa por cumpli cu plan. Enseñansa, nos causa? Si. Base t'ey? Si. Falta finanzas. Danki. Nos ta sigui cu e programa. Ku palabranan di parlamentario señor Hensley Koeiman.